Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры. Студийы Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Дыгуры районы цӕрджыты коммуналон лӕггӕдты хӕстӕ фӕкъаддӕр сты. Уый тыххӕй фехъусын кодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хъодзасты Марклен социалон-экономикон райрӕзты фарстаты фӕдыл ӕмбырды. Сарӕзтой йӕ абон. Разамынд ын лӕвӕрдта хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Кусӕг балцы архайдтой хъӕууон хӕдзарады министр Уазиты Хъазыбег ӕмӕ финансты министр Бутаты Хъасболат. Цавӕр фарстатӕм хъӕуы фылдӕр ӕргом аздахын, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къуымӕлӕгкаты Фатимӕ. Дыгуры районы дыууӕ ивгъуыд азӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз фембӕлд радон районы сӕргълӕууӕг ӕмӕ ӕхсӕнадон кусджытимӕ. Фембӕлды ма бацархайдтой республикӕйы экономикон райрӕзты министрады ӕмӕ республикӕйы кусӕндӕтты комитетты минӕвӕрттӕ. Сӕйраг фарстатӕй иу – бюджеты уавӕр. Тускъаты Таймураз фӕнысан кодта, уый бӕлвырдгонд куы уа, уӕд районы райхалинаг фарстатӕм ӕркӕсын ӕнцондӕр уыдзӕн. Наша способность администрировать налоговые и неналоговые доходы как республиканского бюджета, так и консолидированного бюджета, бюджета муниципальных образований. Эта способность позволяет нам качественно решать первоочередные социальные задачи. Это прежде всего выплата заработной платы работникам бюджетной сферы, в школах, в дошкольных образовательных учреждениях. Дыгуры районы цард бӕлвырд кӕй фӕхуыздӕр, уымӕн ӕвдисӕн сты адӕмы хӕстӕ газ, дон ӕмӕ рухсӕй кӕй фӕкъаддӕр сты, уый. Куыстӕн хатдзӕгтӕ скодта районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хъодзасты Марклен. Ӕмӕ кӕд ӕнтыстдзинӕдтӕ ис, уӕд бакусинаг хъуыддӕгтыл дӕр дзурын хъӕуы. Аци гъуддаг ӕй хъӕбӕр гъӕугӕ гъуддаг. Цард размӕ цӕуй аци гъуддаги фӕрци. Берӕ фарстатӕ нӕмӕ ес, кӕнун ке гъӕуй, уӕхӕн гъуддӕгтӕ. Ес нӕмӕ дони хӕтӕлтӕ раййевун гъӕуй, ма абони загътон совещаний правительстви, ма имӕ ӕркастӕнцӕ, фарста ниввардтонцӕ, ма идарддӕр иннӕ анз, уой иннӕ анз еци дони хӕтӕлтӕ ӕййивд ӕрцӕудзӕнцӕ. Е ӕй районӕн хъӕбӕр устур гъуддаг. Еу фарста ма дзи ес, Мостиздӕхи гъӕу, уоми айвади хӕдзарӕ нӕййе. Ма уоци вопрос дӕр гӕгъӕдитӕй конд ӕрцудӕнцӕ, ма федералон программӕмӕ бацудӕй. Ма е дӕр конд ӕрцӕудзӕй иннанз уойиннанз, ма е дӕр ӕй районӕн хъӕбӕр устур гъуддаг. Ивгъуыд куысты ӕнтыстдзинӕдтыл банымайӕн ис районы скъолатӕ ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕм бӕстонӕй кӕй базылдысты, уый. Фидарӕй зӕгъӕн ис, абон Дыгуры районы рӕвдауӕндӕттӕм иунӕг сывӕллон дӕр рады нӕ лӕууы. Уӕдӕ бӕстыхӕйттӕ дӕр сцалцӕг кодтой, раивтой сын сӕ сӕртӕ, доны хӕтӕлтӕ ӕмӕ сӕ алфамбылӕйттӕ. 2017 годти райони администраци сфӕндӕ кодтонцӕ скӕнун нӕдтӕ мӕнӕ Николаевский детский садмӕ, уой туххӕн ӕма уарун бони ӕрбацӕуӕн на адтӕй. Сувӕллон кӕбӕлти ӕрбацудайтӕ, кӕбӕлти ӕрбаластайуонцӕ ма дин адтӕй ӕрбацӕуӕнтӕ. Ма над кӕнун байдӕдтан. Ма над кӕнунбӕл ку рлӕудтан, удта садикки тургъӕмӕ бацудан. Ма уоми дӕр уавӕр хъӕбӕр лӕгъуз адтӕй. Бацӕуӕнтӕ дин адтӕй еугур цъифӕ, змӕнст как раз ин сӕ дӕнттӕ баййивтонцӕ. Ма зӕгъун, ци гӕнӕн, ма зӕгъун, ци кӕнӕн. Ма сфӕндӕ кодтам ма нӕ тургъӕ асфальт кӕнӕн, зӕгъгӕ. Ма син ӕй нӕхе зӕрдтӕ искодтан хеуой дӕр. Уобӕл ӕхца неке байагурдта, неци, фал сувӕллӕнттӕн байзадӕй уӕддӕр ӕма дзӕбӕхӕй цӕуӕнтӕ. Хъӕуты уынгты райдыдтой ӕвӕрын нырыккон рухсдӕттӕн системӕтӕ. Уымӕй уӕлдай ма ныртӕккӕ цӕуынц фӕндӕгтӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Кусджытӕ райдыдтой архайын Дигорайы рӕзты цы фӕндаг цӕуы, ууыл. Ацы фӕндаг мах аразӕм уый тыххӕй ӕмӕ сӕмӕ Дыгуры Дигорайы астӕу уӕззау машинӕтӕ ма сӕуой ӕмӕ йӕ алты сӕ аразӕм уый тыххӕй. Ай у капитальный строительство. Дзӕбӕхӕй цӕттӕ кӕнӕм дыууӕ слойы асфальтыл джин, выдерживать кӕнджын уӕззау машинӕты нагрузкӕтӕ ма Дигорайы мидӕг дӕр гыццыл адӕм свободный дӕр хочется сӕхи. Иумӕ хъоммӕ фӕлӕм, иумӕ гӕнӕн и ма ма иу къуыри уӕле, ну, погода куыд зӕгъа, уымӕ гӕсгӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цыдысты бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртыты дӕр. Уымӕй уӕлдай ма районы хъӕуты сарӕзтой сывӕллӕттӕн улӕфӕн фӕзтӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ аразджытӕ куыстыты хай скодтой сӕхи хардзӕй. Рохуаты нӕ баззадысты культурӕйы хӕдзӕрттӕ дӕр. Николаевскӕйы станицӕйы культурӕйы хӕдзар сцалцӕг кӕнынӕн бахардз кодтой 5 милуан сомы. Ныр дӕтты дзуапп ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Свою работу мы никогда не прекращали. Цалцӕггӕнӕн куыстыты рӕстӕг дӕр нӕ сӕйраг куыст нӕ баурӕдтам. Сӕхимӕ нӕ архайын уагътой сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны, администраци ӕмӕ скъолайы. Нӕхимӕ ма цы иу къуым баззад, уым дӕр-иу иуӕй-иу къордтӕ архайдтой. Дигорайы культурӕйы хӕдзар дӕр бӕстонӕй цалцӕггонд ӕрцыд. Абон дзы архайы 620 сывӕллоны. Ӕмӕ ацы куыстытӕм рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Раивтой сын полтӕ, базылдысты хъармдӕттӕн системӕмӕ, срӕсугъд кодтой концертон зал. Районный дом культуры ба адтӕй рагон здани. Сӕдӕ анзи ибӕл цудайдӕ хеуӕййасӕ зӕронд здани адтӕй. Раздӕр искодтонцӕ адӕм сӕхуӕдтӕ. Сӕхуӕдтӕ ӕхца кодтонцӕ, ма зеуӕй, ма искодтонцӕ. Тугъди рӕстӕг дӕр фӕййевгъудӕй, уодӕмӕ пурхгонд ӕрцудӕй. Ма си уоми дӕр рагӕй ремонт гъудӕй, фал нӕбал 18 анзи ба хеуӕхӕн хуарздзийнадӕ ӕрцудӕй, ма федеральный программитӕмӕ гӕсгӕ нӕбал хуарз ремонт ӕй ами дӕр. Дигорайы ма сарӕзтой ног спортивон комплекс. Кусы дзы 10 секцийӕ фылдӕр. Архайынц та дзы 350 сывӕллоны районы алы хъӕутӕй. Уыцы подпроекттӕ ууыл дзурынц, ӕмӕ бынӕттон администрацийы куыст раст кӕй кӕны, уый. Райхалинаг фарстатӕ дӕр ма ис, фӕлӕ уыдоныл дӕр тагъд рӕстӕг бакусдзысты. Къуымӕллӕгаты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы президенты цур Дзанайты Барис фембӕлд алайнаг ӕмӕ дзӕуджыхъӕуккаг алчыр Леонидимӕ Мӕскуыйы. Ныхас кодтой Аланийыл дзуӕрттӕ бафтауыны 1100 азы фӕдыл нӕ республикӕйы цавӕр мадзӕлттӕ арӕзт цӕудзысты, уый тыххӕй. Зӕгъӕм, сцалцӕг кӕндзысты культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм 15 объекты. Уыдоны хсӕн ис Мамысоны комы, Тлийы хъӕуы, Зручы, Ӕрӕфы районы, Мӕскуытӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы рагон историон бӕстыхӕйттӕ. Мадзӕлтты хсӕн ма ис фестивальтӕ ӕмӕ спортивон ерыстӕ. Сӕйрагдӕртӕ уӕлдай ма ис уӕлӕмхасӕнтӕ дӕр. Уый фылдӕр ӕргом Уым фылдӕр гом здӕхт цӕуы наукӕмӕ, культурӕмӕ, спортмӕ ӕмӕ ахуырадмӕ. Зӕгъӕм, фидӕн аз арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕппӕтадӕмон конкурс ныв кӕнынӕй. Йӕ темӕ у Алани ивгъуыды сурӕттӕ. Культурӕйы министрад федералон центримӕ цӕттӕ кӕны театрализацигонд фестиваль. 2022 азы та Дзӕуджыхъӕуы уыдзӕн ӕппӕтадӕмон наукон конференци. Баст уыдзӕн Алани ӕмӕ Кавказы чырыстон дины историимӕ. Сисдзысты документалон киноныв дӕр. Абон ма Уӕрӕсейы хицауады хӕдзары уыди сӕрмагонд ӕмбырд, амыдта йӕ хицауады сӕрдары хӕдивӕг Ольга Голодец. Ныхас дзы кодтой Дзӕуджыхъӕуы Сыгъдӕг Георгийы номыл аргъуаны дзуары нывтӕ, къултыл та нывӕфтыдтӕ кӕй фӕзындзӕн, уый тыххӕй. Аргъуан уыдзӕн бӕрӕгбоны мадзӕлтты сӕйрагдӕр бынат. Архайдзӕн дзы ӕгас Уӕрӕсейы патриарх Кирилл. Транскамы рацараздзысты фӕндаджы 33 километры. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ныртӕккӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц фӕндӕгты федералон разамындӕй Кавказ, зӕгъгӕ. Сӕрмагонд проектмӕ гӕсгӕ хъуамӕ раивой фӕндаджы уӕлцъар ӕмӕ 35 дондзӕуӕн хӕтӕлы. Уыимӕ ма фӕндаджы ацӕуӕнтӕ дӕр фӕуӕрӕх кӕндзысты 9 метры онг. Базилдзысты 19 съездмӕ. Фӕндаггон службӕтӕ сараздзысты иу километр ӕмӕ ӕрдӕг уӕллаг ӕмӕ 400 метры дӕллаг быцӕукъултӕ. 26 квадратон метры байтаудзысты сеткӕ. Афтӕмӕй ахӕм мадзӕлтты руаджы фӕндаг бахъахъхъӕнынӕн уыдзӕн дурты ӕмӕ доны лӕбырдтытӕй. Фӕндаггон ӕдасдзинады домӕнтӕ сӕххӕст кӕнынӕн специалисттӕ 21 километры сифтонг кӕндзысты ӕфсӕнбырутӕй ӕмӕ рухсдӕттӕн нысантӕй. Фӕндаджы уӕлцъар дӕр снысан кӕндзысты тӕвд пластикӕй. Алагиры районы Дӕллаг Уынал Зынцъар ӕмӕ Мызуры сараздзысты авд ӕрлӕууӕн бынаты. Сӕ алфамблай иу километрӕй. студентӕй фылдӕр сыхгӕндзысты быруйӕ. Фӕткмӕ гӕсгӕ куыстытӕ хъуамӕ фӕуой 2020 азмӕ. Цалынмӕ арӕзтадон куыстытӕ цӕуой, уӕдмӕ хӕдтулгӕтӕн ацӕуыны бар уыдзӕн ӕрмӕстдӕр фӕндаджы иу хайыл. Мызуры рдыгӕй фӕндаджы змӕлдмӕ йӕ цӕст дардзысты паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Фӕндӕгты федералон разамынд куры бӕлцӕттӕй, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр ӕмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. 150 студентӕй фылдӕр нӕ республикӕйы практикӕ ацӕудзысты Норильскы. Уыдон сты Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты ахуырдзаутӕ. Хабары тыххӕй хъусын кӕны хӕххон куысты кафедрӕйы разамонӕг Гӕбӕраты Олег. Практикӕйы рӕстӕг студенттӕн фиддзысты мызд. Йӕ бӕрц гӕнӕн ис ӕмӕ уа 70 000 сомы онг. Уымӕй уӕлдай ма сын уыдзӕн цӕрынӕн лӕвар бынӕттӕ ӕмӕ хӕринаг. Норильскмӕ сӕ фӕндаг акодтой ахуыры иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ чи вдисы, уыдон ӕмӕ ма ӕххуысцух бинонтӕ кӕмӕ ис, ахӕмтӕ дӕр. Сентябрӕй ноябрмӕ ахуыргӕнӕндоны 15 студенты та ацӕудзысты практикӕмӕ Уӕрӕсейы хӕххон-металлургон компанимӕ Норникель, зӕгъгӕ. Уыдон дӕр гӕнӕн уыдзӕн мӕ фидӕны уым кусынмӕ баззайой. Практикӕйы рӕстӕг сын фиддзысты стипендитӕ. Ӕрӕфы районы мидхъуыддӕгты министрады хайады уӕнгтӕ фембӕлдысты сывӕллӕттимӕ. Уый сӕрмагонд акци «Скажи наркотикам нет», зӕгъгӕ. Ӕмбырды архайдтой зындгонд спортсментӕ, районӕй рацӕуджытӕ, спортивон скъолайы тренертӕ ӕмӕ ма ӕхсӕнадон кусджытӕ дӕр. Ӕмбырд сарӕзтой тымбыл стъолы хуызы. Уазджытӕ сывӕллӕттӕн радзырдтой, спорты бӕрзӕндтӕм тырнын ӕнцон кӕй нӕу, уый. Уӕдӕ царды фӕндаг дӕр ссарын ӕнӕниз цардыуаджы фӕрцы. Сывӕллӕттӕ дӕр цы фарстатӕ сцымыдис кодтой, уыдонӕн дзуаппытӕ райстой. Мадзал абедингӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм фембӕлдтытӕ фӕсивӕды хсӕн хъуамӕ пайда уой, фидӕны сӕ фӕнд кӕнынц арӕхдӕр кӕнын. Фӕндзӕм июлы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ ссӕудзысты Тъеплийы хохмӕ. Йӕ дыууӕ цъуппы хӕссынц ирвӕзынгӕнджыты нӕмттӕ Валерий Замараевы ӕмӕ Дмитрий Кормилины. Уыдон фӕмардысты 2004 азы Беслӕны тугкалӕн цауты. Уынаффӕ, цӕмӕй хохы бӕрзӕндтӕ сӕ нӕмттӕ хӕссой, бафыста Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев. Ахӕм хъӕппӕрис та разынд хъӕбатырты ӕмкусджытӕм. 2017 азы Цӕгат Ирыстоны парламент дӕр сӕ фарс рахӕцыд. Дачный амнисти кӕй хонынц, уыцы закъоны проект сфидар кӕнынмӕ хъавынц июлы. Уый тыххӕй фехъусын кодта Паддзахадон Думӕйы профилон комитеты сӕрдар Павел Крашенников. Проектмӕ гӕсгӕ хъуамӕ раздӕр цы дачный амнистийы тыхы уыд, уый сног кӕной. Адӕргъвӕтинӕй кӕндзысты 2022 азмӕ фыццӕгӕм мартъимӕ. Уыимӕ ма йӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕндзысты. Закъоны фарс хъуамӕ рахӕцой ныр, цӕмӕй цӕрджытӕн фадат уа сӕрдыгон-уалдзыгон куыстытӕ барадон фӕткмӕ гӕсгӕ кӕнын. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, раздӕры закъон йӕ тыхы уыди 13 азы, фӕци 2008-ӕмы. Программӕйы фӕрцы бантыст ӕгас Уӕрӕсейы 13 милуан объекты саразын. 300 скъоладзауӕн фадат уыдзӕн лӕвар бакӕсын ӕфсӕддон-историон кинонывмӕ «Коридор бессмертия», зӕгъгӕ. Ахӕм лӕвар сын скодта Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Киноныв равдисдзысты Дзӕуджыхъӕуы кинотеатртӕй иуы. Мадзал цӕудзӕн дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм июлы. Киноныв йӕхӕдӕг у Ленинграды блокадӕйы тыххӕй ист. Ӕцӕг цаутӕй. Ӕвдысты цӕуы сусӕг ӕфсӕнвӕндаг куыд арӕзтой, уый. Йӕ ном уыди Уӕлахизы фӕндаг. Киноныв систой Уӕрӕсейы культурӕйы министрады, кинойы фонды ӕмӕ ӕфсӕддон-историон ӕхсӕнады ӕххуысӕй. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ расидтысты республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй хабар кӕной, фӕндӕгтыл цы сусӕг видеоисӕн камерӕтӕ ис, уыдоны тыххӕй. Цы хъусынгӕнинӕгтӕ рабӕрӕг кӕндзысты, уыдон хынцгӕйӕ бӕлвырд информаци арвитдзысты прокуратурӕмӕ. Афтӕмӕй хъуыддагыл кусдзысты закъоны бындурыл. Ахӕм хъуыды сӕм фӕзынд Уӕрӕсейы президент Владимир Путины ныхӕстыл ӕнцайгӕйӕ. Паддзахадон советы ӕмбырды уым куы фехъусын кодта, афтӕмӕй сусӕг камерӕтӕ фӕндӕгтыл ӕвӕрын раст нӕу, уый тыххӕй ӕмӕ сӕ сӕйраг нысаниуӕг у. у фӕндаггон фыдбылызтӕй бахизын ӕмӕ адӕмы ӕдасдзинадӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразын. Уӕд Владимир Путин загъта, видеоисӕн камерӕтӕ хъуамӕ ӕхца кусынӕн ӕвӕрд ма уой. Домӕнтӕм гӕсгӕ камерӕтӕ ифтонг кӕнӕн ис фӕндаджы схемӕмӕ гӕсгӕ. Хъуамӕ ма нысангонд уой регионы паддзахадон автоинспекцийы разамонӕджы ныхасӕй. Закъонхӕлдтытӕ чи рабӕрӕг кодта, уыдонӕн сӕ хъусынгӕнинӕгтӕ арвитыны фадат ис Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты мобилон уӕлӕфтуанмӕ «Убитые дороги», зӕгъгӕ, кӕнӕ та регионалон хайады электрон почтӕмӕ ӕмӕ ма социалон хызты. Дзӕуджыхъӕуы наукон чиныгдоны ацыд цыллӕ кӕлмӕрзӕн быйыны дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Разамынд ын лӕвӕрдта ӕрмдӕсны Цоколаты Катеринӕ. Сахуыр ӕй кодта нӕ республикӕйы зындгонд ӕрмдӕсны Даураты Зӕлинӕ. Йӕ ахуырдзау ныр быйыны сусӕгдзинӕдтӕ адӕмӕн ӕргом кӕны цыппар азы дӕргъы. Къуыри иу хатт сфӕлдыстадон лабораторийы порталы аразы дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Ныр та йӕ сарӕзта наукон чиныгдоны. Абоны онг сылгоймаджы кӕлмӕрзӕн у кады нысан. Рӕстӕг ивы, фӕлӕ ӕцӕг ирон сылгоймаг чи хоны йӕхи, уый йӕ дарыныл былысчъил нӕ кӕны. Уӕлдай аргъ та адӕм быйынӕй чи зоны, уыдонӕн кӕнынц. Ахӕм дӕсныйады ӕууӕлтӕ базыдта ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ дӕр. Бацӕттӕ кодта ӕрмӕг ӕмӕ йӕм бакӕсӕм. Цыллӕ кӕлмӕрзӕн быйын сахуыр кӕнын ам фӕнды алкӕй дӕр. Ацы дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ кӕмӕн бацамона, ахӕмтӕ бирӕ сты, зӕгъы Соколаты Катеринӕ. Алкӕмӕн дӕр лӕмбынӕг амоны алцыдӕр. Фӕлӕ кӕлмӕрзӕн быйын куыд зын у, уый бирӕтӕ не мбарынц. Уыцы хъуыддагыл чи фӕцалх вӕййы, уый йыл чысыл рӕстӕг нӕ бахардз кӕны. Мӕхӕдӕг куы сахуыр дӕн, уӕд мӕ фӕндыди уыцы дӕсныйад иннӕтӕн амонын дӕр ӕмӕ фыццаг райдыдтон ме мбӕлттӕн амонын, стӕй ӕмбырд кодтон къордтӕ ӕмӕ афтӕ цыппар азы дӕргъы амонын. Мӕ размӕ ӕвӕрын ацы дӕсныйад парахат кӕнын, уымӕн ӕмӕ уый у нӕ культурӕйы хай, уый у ӕрмӕст кӕлмӕрзӕн нӕ, фӕлӕ ма дзы арфдӕр мидис ис ӕвӕрд уыцы дзаумайы. Рагон сылы кӕлмӕрзӕн нысан кодта сыгъдӕгдзинад ӕмӕ намыс. Йӕ нывӕфтыд арӕзтой кӕнӕ геометрикон, кӕнӕ уардихуыз. Йӕ кӕрӕттӕ дӕр ын кодтой судзинӕй. Бирӕтӕ абон быйыны кусӕнгӕрзтӕ сӕ къухтӕм фыццаг хатт райстой. Ацы ӕрмдӕсны базонын ӕмӕ фӕцалх уӕвын йӕ бон у алкӕмӕн, зӕгъы Катеринӕ. Йӕ куыст ын хӕссы удӕнцой. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ фембырд кодта бирӕ азтӕ. Базонынӕн та ныры дуджы ис бирӕ фадӕттӕ. Ныртӕккӕ ӕз зонын, бирӕты фӕнды уыцы аивадмӕ фӕхӕстӕгдӕр кӕнын ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй ис фадӕттӕ ӕмӕ цӕмӕй сӕ агурой, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ бирӕ чызджытӕ хистӕр сылгоймӕгтӕ дӕр, мӕнӕ ма ахуыргӕнӕг ӕмӕ иннӕ сылгоймӕгтӕ ахуыр кӕнынц ӕмӕ ма райдыдтой ӕрыгон чызджытӕ дӕр амонын ӕмӕ чи агуры, уый ссары. Цыллӕ кӕлмӕрзӕн бирӕтӕм баззад нанатӕй ӕмӕ сӕ хистӕртӕй. Хъантемыраты Таисийӕн ӕй балӕвар кодтой йӕ хӕдзары хистӕр сылгоймӕгтӕ. Зӕгъы, рӕстӕг цӕуы ӕмӕ кӕлмӕрзӕн бахъуыд сног кӕнын, уый тыххӕй абон ӕрбацыд ацы ахуыртӕм. Цыллӕ кӕлмӕрзӕн ныууагъта мӕ мады мад. Мӕ мын баззади иу зӕронд цыллӕ кӕлмӕрзӕн. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди, мӕ бирӕ хатт мӕ акодтон гыццылӕй сывӕллонӕй, мӕ йӕ кӕмдӕр аскъуыдтон, ну, сывӕллон дӕн ӕмӕ йӕ Йе та мӕ фӕнд у, куыд зӕгъон, базонын, куыд кӕнын хъӕуы ӕмӕ йӕ сраст кӕнын. Зӕрдыл ма дарын хъӕуы уый, ӕмӕ раздӕр-иу ӕрыгон чызджытӕ дардтой урс цыллӕ кӕлмӕрзӕнтӕ. Рагзаманты ӕрыгон чызгӕн не мбӕлди ӕддӕмӕ гом сӕримӕ ракъахдзӕф кӕнын. Рӕстӕг ивы. Ныр горӕты уынгты чызджыты цыллӕ кӕлмӕрзӕнтӕ стӕм хатт фендзынӕ. Ӕхсызгон у, фӕстаг рӕстӕг чындзытӕ разгӕмттимӕ сӕ уӕлӕ цыллӕ кӕлмӕрзӕнтӕ кӕй скӕнынц, уый. Афтӕмӕй ӕххӕст кӕнынц национ уӕлӕдарӕсы фӕтк ӕмӕ рӕсугъдӕй хӕссынц ирон ӕгъдау. Ацы дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ цӕудзысты дарддӕр. Пелиты Сабина, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Абоны газ дунейы бӕрӕг кӕнынц спортивон журналисты бон. Снысан ӕй кодтой 1924 азы дыккӕгӕм июны Парижы дунеон спортивон прессӕйы цӕдис кӕй байгом кодтой, уый тыххӕй. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дзы ныртӕккӕ регистрацигонд сты 10 000 спортивон репортерӕй фылдӕр 105 бӕстӕйӕ. Раззагдӕрты хсӕн ис Уӕрӕсе. Спортивон журналистӕн фадат ис алы алыхуызон егъау спортивон мадзӕлтты тыххӕй фыццаг хабар кӕнын. Ацы дӕсныйады кусынц Цӕгат Ирыстоны дӕр. Цы уавӕр ис, уый тыххӕй абон аныхас кӕндзыстӕм нӕ республикӕйы номдзыд спортивон журналист, Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг Баскаты Уырызмӕгимӕ. Дӕ изӕр хорз, Уырызмӕг. Кӕй хорз, ход. Бӕрӕгбоны фӕдыл дын арфӕ кӕнын. Бузныг, стыр бузныг спортивон журналисттӕ афтӕ кӕй ӕрхъуыды кодтат, уый тыххӕй бузныг. Уырызмӕг, радзур ма нын, ды куыд райдтай спортивон журналистӕй кусын? Уый мӕхӕдӕг дӕр ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, афтӕ рауайдзӕнис ӕмӕ ёй мӕнӕн мӕ сӕйрагдӕр хъуыддаг уыдзӕнис, уый мӕхӕдӕг дӕр нӕ зыдтон. Мӕнӕн мӕ куыст ӕндӕр цӕйдӕртимӕ баст уыди театр, стӕй фӕстӕ кино, телеуынынады, режиссерӕй куыстон. Ӕмӕ режиссерӕй куыстон информационный программӕты. Уый та афтӕ рауадис, ӕмӕ уыцы рӕстӕг нӕ киноисты хабар хъыгдард цӕуын райдыдта. Ӕз мӕстӕг Цыдис уыцы рӕстӕджы куыддӕр Мӕскуыйы, мӕнӕ куы перестройкӕ кӕй схуыдтой, уыцы рӕстӕджы тетты. Ӕмӕ иу ныхасӕй зынӕй-зындӕр кодта нӕ киноуынынад, кино исыны хъуыддаг. Ӕмӕ уӕд мӕм фӕдзырдтой, мӕнӕ дам мӕн махмӕ дӕр фӕкӕс телеуынынады информационный программӕйы режиссер хъуыдис ӕмӕ уымӕ зӕгъын хорз цӕуыннӕ акусдзӕн. Ӕмӕ уым кусын куы райдыдтон, уӕд кӕсын ӕмӕ дзы спортивон тематикӕ фаг нӕ кодта. Уӕд мӕхӕдӕг зӕгъын, ӕз та спорт рагӕй уарзтон. Чысылӕй фӕстӕмӕ дӕр баст уыдтӕн спортимӕ, мӕхӕдӕг дӕр архайдтой, архайдтон футболӕй дӕр хъазтӕн, хъӕбысӕй хӕцынмӕ дӕр ну, цыдӕртӕ кодтон иу ныхасӕй, куыд хъӕуккаг лӕппу. Ӕмӕ стӕй бирӕ кастӕн спортивон темӕйыл ӕрмӕджытӕ. Газетты дӕр, чингуыты дӕр, журналты, цыдӕриддӕр уыди, уыдон ӕмӕ сӕ бирӕ бирӕ хабӕрттӕ зыдтон иу ныхасӕй. Мӕ уарзтон спорты тематикӕ. Рагӕй дӕр афтӕ зӕгъын, уый нӕ культурӕйы иу хай у. Вазыгджын хай у спорт, физикон культурӕ, ӕмӕ уымы къух сисӕн нӕ, нӕ хъӕуы. Адӕймаг хъуамӕ йӕхи йе нӕниздзинады уӕддӕр хъуыды кӕна. Ӕмӕ Гъеуӕд мӕхӕдӕг райдыдтон ӕмӕ-иу систон куыддӕртӕй уыцы рӕстӕджы ӕндӕр хабӕрттӕ уыдис. Зындӕр уыдысты уыдон уыцы рӕстӕджы кӕнын. Кино пленкӕмӕ исын хъуыдис, стӕй уый фӕстӕ йын монтаж кӕнын хъуыди, ныр хъуыди. Ӕмӕ афтӕмӕй тынгӕй-тынгдӕр мӕ фӕстаг афтӕ рауадис, ӕмӕ мӕм фылдӕрӕй-фылдӕр адӕм дзырдтой алырдыгӕй спорты кусджытӕ, тренертӕ, спортсментӕ сӕхӕдӕг ӕмӕ бахъуыдис теле нӕ телекомпани, вот компани нымад комитет хуынди. Ӕмӕ уӕд байгом кодтам сӕрмагонд редакци, спортивон редакци. Ӕмӕ дзы рӕстӕгӕй чи уыди, режиссер мӕм уыдис, стӕй мӕхӕдӕг мӕ ма иу ӕххуысгӕнӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, республикӕйы цы бирӕ спортивон хабӕрттӕ уыди, уыдон иу дыууӕлӕй зын уыди се ппӕтыл ӕххӕссын. Фӕлӕ уӕддӕр цыдӕртӕ кодтам ӕмӕ уӕд скодтам уыцы программӕ «Спортивон Ирыстон», ома сети спортивная. Куыд дарддӕр, афтӕ мӕхӕдӕг ма цалдӕр сӕргӕнды рахастон, хицӕн, хицӕн программӕтӕ кӕнын райдыдтон, равдыстытӕ. Хъӕбысӕйхӕцджыты тыххӕй на ковер приглашаются, ома ерыстӕг фӕцӕуынц дӕргътӕ на ковер приглашается Иванов Петров, на? Или там. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ схуыдтон афтӕ ковермӕ хонынц, хонӕм, зӕгъгӕ. Фӕстӕмӕ фӕзындис спорт хъайтартӕ, ӕндӕртӕ ӕмӕ ахӕм рубрикӕтӕ мӕм уыди цалдӕр. Иу ныхасӕй куы сӕ банымайӕм, уӕд иу цалдӕр мины уыдзысты, ӕвӕццӕгӕн, кӕй скодтон алы азы, уыдон зын банымайӕн. Фӕлӕ алцӕмӕн дӕр кӕрон вӕййы. Дыууадӕсӕм азы мӕ куыстӕй цӕуын бахъуыди телеуынынадӕй. Мӕ, мӕ цалдӕр ранӕй мӕм уыдис хуыдтой мӕ цалдӕр ранӕй. Фӕлӕ мӕ дзӕнӕты бадинаг мӕ лымӕн уыдис Цомайты Цы лӕппу уыдис, Ростик, кӕмдӕр дзӕнӕты бадт. Ӕмӕ мӕ загъта рӕстдзинадмӕ рацу. Нӕ дӕ фӕнды мемӕ кусын, нӕ дӕ мӕ фӕнды афтӕ куы зӕгъын, Ростик, зӕрдӕйӕ афтӕ кӕд фӕнды, уӕд Мӕ рацыдтӕн, уӕд райдыдтон кусын. Уыдис ӕртындӕсӕм азы. Уӕдӕй нырмӕ мӕнӕ рӕстдзинад кусын. Ӕмӕ мӕнӕ мӕ бафарстай, ома, цӕй Ома, уый фӕрсинаг уыдтӕн, дӕ рӕстӕджы спортивон журналистикӕ цавӕр ӕмвӕзадыл дзургӕ куы дзурӕм, уӕд ӕгас Уӕрӕсейы дӕр ӕмӕ ма Цӕгат Ирыстон дӕр. Ер абон дӕр кӕсыс, спортивон журналистикӕ куыд рӕзы, ӕмӕ йын цавӕр бӕрӕггӕнӕн раттис? Зӕгъын афтӕ, ӕз мӕнӕ кӕйдӕртӕ афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ ой, раст нал кӕнынц, мӕнӕ нал зонынц, уыдӕттӕ раст не сты раст Абон ӕндӕр рӕстӕг у. Мадзӕлттӕ дӕр фылдӕр сты, гӕнӕнтӕ фылдӕр сты, уӕдӕ спорты хуызтӕ дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Царды фылдӕрӕй-фылдӕр бынат ахсын райдыдта спорт. Ӕмӕ цӕмӕй се ппӕтыл дӕр аххӕссай, уый тыххӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу, дыууӕ, ӕртӕ лӕджы ницы бакӕндзысты. Уым бирӕ дӕсны кусджытӕ хъӕуы. Ӕмӕ афтӕ зӕгъын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕт спорты хуызтыл иу адӕймаг нӕ хӕсдзӕни. Ерманӕм кӕс-ма, бирӕ рӕтты афтӕ у, ӕмӕ цалдӕр спорты хуызы райста, иу, дыууӕ, ӕмӕ уыцы фӕндагыл цӕуы ӕппынӕдзухдӕр. Махмӕ та Ермана уый стыр горӕтты, стӕй Мӕскуыйы ӕндӕрты уым стыр гӕнӕнтӕ ис. Ер махмӕ уыцы гӕнӕнтӕ нӕй. Махмӕ иу адӕймаг уыдзӕнис, уымӕн ӕмӕ штат бынӕттӕ нӕй уыйбӕрц дыууӕртӕ лӕджы иу ранмӕ иу темӕмӕ райсын, нӕ иу редакцимӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ иу адӕймаджы фӕхъӕуы се ппӕтыл дӕр аххӕссын, уый зын у. Уӕлдайдӕр та ӕртӕккӕйы рӕстӕджы машинӕтӕ алы редакцийы уыйбӕрц машинӕтӕ нӕ нӕ хӕссынӕ. Ӕмӕ мӕнӕ нӕ зӕрдӕ цӕуыл фӕдарӕм, ома сӕ зӕрдӕ дарынц уӕлдайдӕр мӕнӕ кӕстӕртӕ, интернет, уым иннӕ иу хабар, иннӕ хабар, радио, телевидение, уӕдӕ мӕнӕ ӕртӕккӕ алкӕмӕ дӕр йӕ дзыппы телефонти, уыдонӕй йӕ бон у кӕдӕмдӕрты нӕ, фӕлӕ уый нӕ баивдзӕнис, дӕхи цӕстӕй кӕй фенай, ӕмӕ гуылфы фӕнӕ дӕхӕдӕг куы нӕ уай, ерысты гуылфӕны, ерысы хъуыддӕгты, уӕд искӕй ныхӕстӕй, стӕй мӕнӕ ӕрмӕстдӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, статистикон мӕнӕ цыдӕр хабӕрттӕ, уыдон иу сты. Йӕ гуылфӕны бацӕуын, йӕ хуылфы бацӕуын хъӕуы, цӕуыл дзурыс, уымӕн. Ӕмӕ гъей алы хатт нӕ вӕййы гӕнӕн. Ме зӕгъӕм, Уырызмӕг, дӕсныйады кусӕн, йе зӕгъӕм, уацхӕссӕг. Спортмӕ хъуамӕ ӕмхиц уа, цӕмӕй куса спортивон журналисттӕй. Ер зӕгъӕм, мӕнӕ уацхӕссӕг информацион хайады, ома ерӕй арвитынц ӕрмӕг исынмӕ, вӕййы спортимӕ баст. Мӕ бынтон афтӕ йын йӕ ууӕлтӕ нӕ зоны, фӕлӕ уӕддӕр сисы ӕрмӕг. Дӕумӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ зона уацхӕссӕг, кусӕг, спортивон сусӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ куыд у, ерма кӕс, куы зона, уӕд ноджы хуыздӕр у. Фӕлӕ афтӕ вӕййы, ӕмӕ йӕхӕдӕг спортсмен нӕ уыди кӕнӕ нӕу, фӕлӕ уарзы ӕмӕ тырны базонын, нӕ? Ӕмӕ ахӕм адӕймаг куы уа, уӕд, уӕд бӕрӕг у. Ер мӕнӕ спортын куыддӕр йӕ зӕрдӕйы нӕй, фӕлӕ ӕнӕбары равдисын хъӕуы, уый бауырнӕд дӕ, экраныл фӕзыны уайтагъддӕр. Телеуынынад уӕлдайдӕр. Ӕнӕмӕнгӕй бӕрӕг вӕййы. Ерӕй уыцы хъуыддаджы. тӕмӕны нӕй. Ӕрмӕстдӕр ӕй афтӕ уӕлӕнгай дзуры, нӕ? Ӕмӕ уый бӕрӕг вӕййы. Стӕй ма афтӕ, мӕнӕ афтӕ уӕд рӕстӕджы мӕртӕккӕйы рӕстӕджы куы абарӕм, уӕд цы зӕгъын, Ер раздӕр спортивон журналистты куы райсӕм, зӕгъӕм, мӕнӕ Озеров, ӕз тынг бирӕ уарзтон уыцы журналисты, уыцы комментатор, уымӕн йӕ ныхасы хъӕд дӕр куыд стыр культурӕ, ома йӕ ӕгъдау, стӕй йӕ мӕнӕ афтӕ куы зӕгъӕм, ныхасы ныхасы фарн, зӕгъгӕ, нӕ, уӕд уый йӕ ныхас фарн дӕр. Стӕй уыдон куыд кодтой? Уыдон мӕнӕ сӕхи равдисынмӕ цыма нӕ тырныдтой, фӕлӕ кӕмӕ нӕ дзурынц, уый бирӕ уарзтой ӕмӕ уый тыххӕй цыдӕриддӕр ахорӕнтӕ уыди, уыдон не ссардтой. Мӕ сӕ ныхас зӕрдӕйыл ндзӕвди. Ӕруи дӕр, мӕнӕ Синявский, Синявский та радио уыди, ӕрмӕст уыцы рӕстӕджы телевиденитӕ мӕттӕ нӕма уыди. Уыцы Вадим Синявский чи уыди, кӕдӕм кӕддӕр уый таурӕгъон комментатор уыди. Ӕмӕ ӕз ӕрыгонӕй, сывӕллонӕй фӕстӕмӕ уыдоныл, уыдонмӕ хъусгӕйӕ, радиойӕ сӕ куы хъуыстон, уӕд уымӕ, уыдонмӕ гӕсгӕ афтӕ бауарзтон спорт. Ахӕм ныхас кодтой, сӕ ныхасы хъӕд афтӕ алчидӕр ӕмбӕрста, ӕмӕ иу зӕрдӕйы иннӕрдӕм ӕхстис. Ома дӕнцӕгӕн хӕссинӕгтӕ дзы бирӕ ис. Дӕнцӕгӕн хӕссинӕгтӕ бирӕ ис дӕр уыдонӕй дӕр. Ӕмӕ фӕстаг фарста уыдзӕн ахӕм, ныртӕккӕ ахӕмтӕ ис, ахӕм уацхӕсджытӕ дӕнцӕгӕн кӕй ис ӕрхӕссӕн ӕмӕ зӕгъӕн ис афтӕ, ӕмӕ спортивон журналистикӕ рӕзы ӕви Ис, ӕнӕмӕнг ис ахӕмтӕ, фӕлӕ сӕ фылдӕр мӕнӕ иу низӕй мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕрзынц. Тынг архайынц мӕнӕ цӕмӕй мӕнӕ фӕсарӕнты куыд дзурынц ӕмӕ фӕсарӕнты цы уавӕр сӕвӕрынц, цы хуызы ӕвдисынц, нӕ, уыдоны мӕнӕ фӕзмынынц. Ӕмӕ уый бӕрӕг вӕййы. Дӕхи, дӕ зӕрдӕйы дзур цы дзурыс, уый спорты тыххӕй дӕр зӕрдӕйы дзурын хъӕуы. Ӕмӕ ёй чи у, нӕ, ёй арӕх афтӕ вӕййы, ӕмӕ мӕнӕ Станиславскимӕ ахӕм, мӕнӕ театры тыххӕй, нӕ, единство формы и содержания. Ома, цы дзурыс ӕмӕ йӕ куыд дзурыс, уый хъуамӕ кӕрӕдзийы хъӕздыг кӕной. Кӕрӕдзи. Фӕлӕ афтӕ куы нӕ мӕнӕ мӕхи равдисон, нӕ? Ӕмӕ дӕ цыма цы дзурыс, уый дӕ уый кӕддӕр уый аууон аззайы. Афтӕ гӕнӕн нӕй. Ӕмӕ ис кӕцыдӕрты дзы. Ууыл та ахуыр кӕнын хъӕуы. Бамбӕрстон. Бузныг дын зӕгъдзынӕн, Уырызмӕг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, иу хатт ма дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Бузныг, стыр бузныг, уе рхъуыдыдзинадӕй арфиаг ут. Бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл ма ӕрлӕууын кӕндзӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт кусӕг, спортивон журналист Баскаты Уырызмӕг. Ныхас кодтам, дӕсныйады цы уавӕры ис, уый тыххӕй. Алагиры районы туризмы райрӕзтӕн уӕлдай фылдӕр гӕнӕнтӕ ис. Ууыл иу ӕмӕ дыууӕ хатты ныхас нӕ цыд бӕрнон кусджыты хсӕн. Ацы къабаз рапарахат кӕнынӕн ныртӕккӕ сӕйрагдӕр хӕстӕй иу у. Ӕмӕ йыл хицауад куыд кусы, афтӕ республикӕйы цӕрджытӕ дӕр. Зӕгъӕм, ӕрӕджы Уӕллаг Мызурмӕ ӕввахс фӕзынд бӕхтыл балц кӕныны фадат. Ахӕм хъуыды равзӕрд бынӕттон цӕрджытӕм. Бакуыстой йыл ӕмӕ сӕ къухы бафтыд. Ныр адӕм радыгай тырнынц бӕхтыл тезгъо кӕнынмӕ. Амидингӕнджытӕ зӕгъынц, фидӕнмӕ ма пълӕнттӕ бирӕ ис, радзырдтой сӕ не сфӕлдыстадон къордӕн. Туризм парахат кӕныныл республикӕйы хицауад рагӕй архайы, фӕлӕ уыцы фарстамӕ фӕсивӕд дӕр куыдфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсы. Уӕлладжыры комы фадат фӕзынд бӕхтимӕ балцы ацӕуын. Ахӕм хъуыды равзӕрд Калоты Аланмӕ ӕмӕ Хацъӕты Зауырбегмӕ. Сӕ фӕнд сыххӕст кӕнын ныр сӕ къухты бафтыд. Фарон уалдзӕджы райдыдтам, бӕхтӕ ӕрӕмбырд кодтам, интернеты рекламӕ радтам, афтӕ адӕм нӕм цыдысты ӕмӕ сӕ ластам ӕмбӕхыл. Цымыдисаг балцы тыххӕй бонӕй-бонмӕ базоны фылдӕр адӕм. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕрмӕстдӕр дзы уынд дӕр бӕлццӕтты дисы бафтауы. Нӕ маршруттӕ райдайынц Мызурӕй, Мызуры бынӕй машинӕтыл сласӕм нӕ туристты ацы бынатмӕ. Ардыгӕй бӕхтыл сбадӕм, бӕхтыл ацӕуӕм мӕнӕ Урсхохы бынмӕ, хъӕды, хъӕды уылты уырдыгӕй ӕрцӕуӕм бынмӕ, мӕнӕ бӕхтӕн оло Хацъӕт хъӕу кӕм и, Хацъӕт хъӕуи гыццыл фалдӕр, ем нӕ бӕхтӕн и бынат. Бӕхтӕ ласт сты Хъӕрӕсе-Черкесийӕ ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъарӕй. Фӕстӕдӕр та дзы фӕзынд нӕхи бӕхты мыггагимӕ ӕмхӕццӕ цыппаркъахонтӕ дӕр. Бӕхтӕ сты иууылдӕр сабыр, уымӕ уӕлдай цӕстӕнгас дарӕм, уый тыххӕй ма адӕмимӕ ардӕм чи ссӕуы, уыдон се ппӕт бӕхтыл нӕ зонынц, чи фыццаг хатт сбадти, ӕмӕ сын ӕнӕмӕнгӕй уыцы хабармӕ кӕсӕм ӕмӕ бӕхты хъамой сабыр. Валерий Афанасьев бӕхыл фыццаг хатт дӕсаздзыдӕй сбадти. Уӕдӕй нырмӕ ӕнӕ цыппаркъахыг ӕмбалӕй йӕ цард нӕ уыны. Ныр та бӕхыл бадын ахуыр кӕны туристты дӕр. Сӕйрагдӕр куыд, куыд фӕхъӕуы бӕхмӕ хӕстӕг бацӕуын? Фыццаджыдӕр хъӕуы сабыргай ӕмӕ нӕ резкий движениетӕ мӕм сабыргай афтӕ бацыдтӕ. Мӕ ам хӕст. Мӕ дӕ галиу къах ам сӕвӕрдтай. Афтӕ. Мӕм сабыргай схызтӕн. Все, сабыргай, резкий движениетӕ ма кӕн. Мӕ ам дӕ къӕхтӕ арф нӕ хъуыдтыс мне афтӕ. Кӕрон. Мӕ адӕймаг фыццаг хатт куы рбацӕуа ӕмӕ ну никуы бадти, зӕгъӕм, раздӕр, уӕд уымӕн та сӕйрагдӕр цы хъуамӕ уа, цы хъуамӕ зона? Куыд бадын хъӕуы растдӕр улит кӕнын, куыд цӕуын хъӕуы, махӕн бацамонын. Ӕмӕ зӕгъӕм, йе рбӕх дӕр афтӕ рауади мӕ йӕ аскъӕфта, уӕд та цы кӕнгӕ у? Ницы или рагӕпп кӕн, или та подъеммӕ фӕцаразын, подъемыл йӕхӕдӕг бауромдзӕн, или та дӕхимӕ тынг ӕрбаиваз. Мадзалы уазджытӕн сӕ бон у равзарын балцы хуыз. Ис сахаты бӕрц атезгъо кӕнын, ис та балцы ацӕуын ӕхсӕвиуат кӕнгӕйӕ. Ардӕм иу хатт чи ӕрбафтыд, уыдон зӕгъынц, къӕвдатӕ ӕмӕ дымгӕтӕ дӕр сӕ нал фӕуромынц, афтӕ цымыдисаг у. Сӕ фарс сын Инстаграмы федтам, мӕнӕ сфӕндыдис не мбӕлттимӕ, нӕ хотимӕ, не фсымӕртимӕ ссӕуын ардӕм. Мӕ уый гъӕл нӕ уыдыстӕм, афтӕ хорз кӕй рауаджин ис. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕщыдис. Мӕ нӕ планты ис ноджы ссӕуын ардӕм иу хатт нӕ, фӕлӕ бирӕ-бирӕ хатт. Къӕвда та Къӕвда ницы тых нын нӕ ракодта. Наоборот, нӕ прогулка нын барӕсугъд кодта. Мӕ тынг хъӕлдзӕг уыдыстӕм. Уазджыты хсӕн ныридӕгӕн уыдысты ӕрмӕст Уӕрӕсейӕ нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнтӕй туристтӕ дӕр. Ивгъуыд аз та мадзалы аразджытӕ бацархайдтой Цӕгат Кавказы туризм ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады фарстаты ӕмбырды. Фӕсивӕд радзырдтой, фидӕнмӕ сӕм цы фӕндтӕ ис, уыдон. Ӕппӕтӕй нӕ фӕнды, цӕмӕй Уӕрӕсейы нӕм цы адӕм ӕрцӕуой, уыдон цӕмӕй сӕхӕдӕг бавзарой, ам адӕм куыд цардысты, кӕйдӕр дзы бафӕндид бафӕлварын хъугырдуцын дӕр, чи мыдыбындзтӕм дӕр бакӕсдзӕни, чи бӕхтимӕ дӕр архайынӕй кӕд фӕндид базоной хины агротуризм. Мӕнӕ ёй дӕр фӕнды, цӕмӕй ёй нӕ республикӕ развиваться кӕна ӕмӕ гыццыл хуыздӕр уа ёй. Ахӕм хорз фӕндтӕ фӕсивӕды къухты кӕй бафтдзысты, уый дызӕрдыггаг нӕу. Ныр та уал сӕ цымыдисаг мадзал рухс кӕны Ирыстоны цӕрджыты зӕрдӕтӕ. Къуымӕлӕгкаты Фатимӕ, Александр Левченко, ахӕм хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, фембӕлдзыстӕм райсом.